Ҫӗнӗ ҫул парнеллӗ пулчӗҫ. Сӑмах тӑвайсем пирки пырать. Унта районти культура ҫуртне уҫрӗҫ. Икӗ ҫула тӑсӑлнӑ тӗплӗ юсав хыҫҫӑн культура вучахне паллама та ҫук. Шалтан та, тултан та тӗппипех улшӑннӑ. Савӑнӑҫлӑ уявра Алексей Зотиков репортер та пулчӗ. Культура ҫуртӗнче юрӑ шӑранать, кӗвӗ янӑрать. Ҫак саманта тӑвайсем икӗ ҫул кӗтнӗ. Тӗплӗ юсава темиҫе тапхӑрпа ирттернӗ. Иртнӗ ҫулта тӑрӑ юсанӑ, чӳречесене улӑштарнӑ, ҫурт тулашне хӑт кӗртнӗ. Кӑҫал вара шалти ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Ӑшӑ тытӑмне, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ, шыв кӗмелли тата юхса тухмалли пӑрӑхсене ҫӗнетнӗ тата ытти те. Тӗплӗ юсав ирттерме икӗ ҫулта 33 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Сейчас тут небо и земля, то, что как было и как стало. Чӑнах та, культура ҫурчӗ тӗппипех улшӑннӑ. Кунта кӗрсен чун савӑнать. Кашни тӑваткал метр лаптӑкра пултарулӑх туптанать. Культура керменӗ тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен тунӑ пекех тесе пурте савӑнатпӑр паян. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе туни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Хуть те мӗнле ӗҫе пуҫласассӑн та, паллах, ӑна чӑн малтанах вӑхӑтра туса пӗтерес пулать. Тепӗр енчен ҫынсене усӑллӑ туса вӗсене нумайлӑха ҫакна пурнӑҫра киленсе пыма, усӑ курса пымалла, тумалла тесе ман шутпа тӑрӑшмалла, ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр та ӗнтӗ. 300 вырӑнлӑ зал, ташламалли лапам, тӗрлӗ пӳлӗм. Культура ҫуртӗнче 30 ытла пӗрлешӳ вырнаҫнӑ. Тӑвайра культура ҫурчӗ хута кайрӗ пулсан, Шӑхасанра ҫӗнӗ ӑрури вулавӑш уҫӑлчӗ. «Импульс» ҫамрӑксен центрӗ, «Бук-лабиринт», «Ҫеҫпӗл» литература пӳлӗмӗ тата ытти те. Кунта халӗ кӗнеке вулама кӑна мар, тӗрлӗ ӑсталӑха аталантарма та, ҫӗнӗ пӗлӳ илме те май пур. «Интеллектуариум» ача-пӑча аталану центрӗ. Кунта пирӗн ачасем уроксем хыҫҫӑн килсе кӗнеке вулаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗнӗ техникӑсем пур халь. Вӑл интерактивлӑ сӗтел тата интерактивный глобус теҫҫӗ. Вӑйӑсенчен пирӗн карточкӑллӑ вӑйӑсем питӗ нумай, шашки, шахматы вӗренме ачасем килеҫҫӗ. Модельлӗ вулавӑшра ҫӗнӗ проектсем. Вӗсенчен пӗри «Ҫуралнӑ кун библиотекӑра». Уяв савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерме нимӗн те чӑрмантармалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.